paja ambiri tikutsatira bwino kuti dzulo kunachitika ngozi pakabwazi mboma la Nchewu posatira kuti galimoto ya mtundu wa Nissan Juke inachoka ku lane yake ndikuombana ndi truck imwe inakhukhuza galimoto imeneyo ndino posatira ngozi imeneyo anthu okwana 5 ndekuti anatisiya chifukwa cha ngoziyo munthu mmodzi ndekuti anavulala kwambiri imene yonkhula pano ndekuti ali pa chipatala chachikulu cha boma la Nchewu kumene akulandira thandizo la chipatala kumeneko ndino matupi anthu enawo okwana 5 ali ku nyumba yachisoni ya kumeneko ku chipatala cha boma la Nchewu ndino uthenga umene wabwera ndionena kuti anthu amene anatisiya pa ngozi imene anthu okwana 5 anthu 4 ndekuti ma identity yawo aziwika azibale awo atha kuwapanga identify mano munthu mmodzi ndekuti no sakuziwika kuti ndi ndani mapatikirazi yake sakuziwika ngakhale abale ake sakuziwika ndi pano pathupi yakelo ndekuti dakali kumochali kumeneko boma la Nchewu anthu amene anatisiya pa ngozi imeneyi amene akuziwika mayina awo oyamba ndi Mphaso Siyo mwana ndithu kakang'ono ka zaka zokwana 10 ana ameneyo kumuzi kumene amachokera ndi ku boma la Blantyre wina ndekuti ndi Davy Zakazaka kwa zaka zakubadwa zokwana 21 ameneyo amachokera mboma la Nchewu naso amene atisiya pa ngozi imeneja amene aziwika ma details ndi Amphaso Phiri mwene zaka zawo zakubadwa zina 29 iwo kumuzi kwawo amene amachokera ndi boma la Mwanza wina amene ampanga identify Madaliso Udzuzi mwene zaka zake zakubadwa zina 31 kumuzi kwawo ndi boma la Nsanje amene itundu cha anali student amene amaphunzira ku University of Malawi amene anamaliza second year motino amapita kukalowa third year kumene andino munthu amene anavulala pa ngozi imeneja yemwe anapulumuka ndi Amonica Maduka mwene zaka zawo zakubadwa ndi 30 iwo amachokera mboma la Nchewu ndi panopa ndekuti ali ku chipatala cha boma limene la Nchewu akulandira thandizo la chipatala kumeneko ndino potenga ndi a Jacob Kembo amene amayankhulira polisi ya kumeneko Nchewu akunena zona kuti anthu 4 onsewa ndekuti aziwika bwinobwino monga amene tafotokozera ma details yake wanu munthu mmodziyo ndi sakuziwika kuti ndi ndani kumuzi kwawo nkuti zaka zakubadwa sizidziwikanso ndi mwina kwa achibale kapena kwa anthu amene m'bale wathu akusowa iye mwene anali pa ulendo amayenda mtunda umene wa Nchewu kupita kaya ku Lilongwe kaya kuchoka ku Lilongwe kaya ndi kudeza kulowera mtunda umene wa Nchewu ngati m'bale wathuyo sakupezeka foni yake sikugwira tayesa kukakumana ndi aku Nchewuko ku polisiku ndero akatithandizira panga identify ngati m'bale wathuyo ali amene ali ndithu nkhani zake zosayenda zosakoma nkomwe miyoyo kupita mwachilule ngati motere nkhanizo zomvetsa chisoni kwambiri ndino leroli chigawo chakumasanako ndi kumene kunali mwambo wa maliro okhuzana ndi kumene kunali mwambo okhuza ndi maliro amalemo mbomba tiyamike nkhuma umenewo umachitikira pa mpingo wa Chikuluti CCAP ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe paja malemu mbomba nkhoma anatisiya lachisanu pa 31 July chaka chimene cha 2026 posatiranso ngozi imene achitika mboma la Nchewu lomweli fupi ndi msika wa Mulangeni posatiranso kuti galimoto imene anakwera inaombana ndi galimoto ya boma paja malemu mbomba tiyamike nkhoma amagwira ntchito ku Times Global ngati presenter kumene kufikira nthawi imene anatisiya pa tsiku limene ndithu mawu tilibe ngolira kokha basi paja kupita kwa abale amenewa pepani ndithu pepani nafedwa onse maso onse amene akhuzidwa direct ndi imfa imeneyi mizimu ya abale amenewa ipirire kuosa mumtendere sizoti muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi kati maganizo alipo fotokoza no comment section kumulemekezanso maganizo anzathu